Черкес шахарда Джигитлени аллеясында Боташланы Къанаматны 65 джыл толгъанын белгилей эсгертмесине гокка хансла салдыла. Венгриядан келген алимле «Къарачай» газетни коллективи бла тюбешиб, тилни юсю бла пресс-конференция этдиле. Учкекенде Ислам дин медресени мекямында Шимал Кавказ республикаланы келечилери юйдегини джашауда уллу магъанасы болгъанын сюздюле. Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында Россияны джигити Боташланы Къанаматны туугъан кюнюне аталыб эсгериу ингир болду. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Халкъыбызны белгили уланы, Россияны джигити, лётчик джаш, авиацияны генерал-майору Боташланы Къанамат Украинада бара тургъан спецоперациягъа къошулуб, Ата джуртха кертилигин, урушлада ёткюрлюгюн кёргюзе джан бергенди. Бу кюнледе аны 65 джыл толгъан юбилейин белгилей, Черкес шахарны Джигитлени аллеясында салыннган эсгертмесине гокка хансла салдыла. Андан сюжетибизге къарагъыз. Бу кюнледе 65 джыл толгъанын белгилей, халкъыбызны белгили уланы, Россияны джигити, лётчик джаш, авиацияны генерал-майору Боташланы Къанаматха Черкес шахарны Джигитлени аллеясында салыннган эсгертмесине гокка хансла салдыла. Уллу Ата джурт къазауатда аталарыны джигитликлерине керти бола, Украинада нацист аскерле румлян миллетни тынчлыгъын бузуб, сауут кюч бла юйлерин чачыб, рысхыларын кюйдюрюб, не уллу, не гитче сабий деб къарамай къырыб баргъанларын тохтатыргъа деб, джашла ёрге тургъандыла. Кеслери ыразылыкълары бла къолларына сауут алыб, спецоперацияда аманлыкъчыла бла тюзлюк ючюн кючлю уруш этедиле. Ма аланы бири болгъанды лётчик джаш, Россияны авиациясыны генерал-майору Боташланы Къанамат. Ол анда къуршаугъа тюшген джашланы къутхара кесини джанын аямай, урушха кириб, къаты сермешде джан бергенди. Таулу джаш Къанамат джигитликни юлгюсюн кёргюзгенди. Аны туугъан кюнюн белгилей, Черкес шахарда Джигитлени аллеясында салыннган эсгертмесине республиканы башчысыны администрациясындан, правительствосундан, министерстволадан да къуллукъчулары, окъуучула, атала, анала келиб, гокка хансла салыб сый бердиле. Къарачайны белгили джашы Боташланы Къанамат бютеу миллетибизни бетин айтдыртды, кесини джашауун салды, бютеу джашауун миллетге, къралыбызгъа служить этиб кетерди. Генералгъа дери чын дослужиться этди. Геройну бердиле ёлгенинде. Тенглерине тюбегенде Москвада, уллу тамадаларына, ала да бек уллу багъа бердиле. Аллай онглу адам, аллай добрый адам, аллай миллетин да, къралын да сюйген адам деб, бек уллу багъа бердиле. Аны амалтын биз эсибизден кетерик тюлдю. Ол барыбызгъа, бизге юлгюдю. Аллах джандетли этсин. Аллай адамларыбыз кёб болсунла. Аны бла къалмай, ол кюн Боташланы Хусейнни джашы Къанаматны туугъан эли Джангы Тебердиде ата юйюню къатында стендге Къанаматны мемориал ташын бегитиб, аны юсюне да суратын, самолётун да салыб, орамны да аны аты бла аталгъанын да джазыб, белгили этгендиле. Митингни ача районну имамы Орусланы Ахмат хаджи дуа этди алайда. Къанамат, я Аллах, я Хайю, я Къайюм, сенден тилейбиз ма бу сыйлы Къуранны ачхычы болгъан сыйлы сураны сууаблыгъын. Я Аллах, джери ючюн, джурту ючюн, къралы ючюн, миллетини атын дуниягъа игилик бла айтдырыр ючюннге джанын берген бизни къарнашыбыз Къанаматха, я Раббал аламин, джандет чырагъы эт, джандет саугъа эт. Бери Къарачай районну, шахарны администрацияларыны башчылары, депутатла, аскерчиликни ветеран организациялары, джамагъат-политика къуллукъчула, Къарачай-Алан халкъ организацияны район бёлюмюню келечилери, элчиле, устазла, Тёбен Теберди бла Джангы Теберди орта школланы сохталары, дагъыда кёб адам келген эдиле. Аланы хар бири да джыйылгъан миллетни аллында Къанаматны гитчелигинден таныгъанларын, ата-анагъа да сый бере, адебни, намысны тутхан джаш болгъанын чертиб сёлеше эдиле. Аланы айтханларына шагъатлыкъ этгенча, Къанамат джигитликни джолунда атлаб, кесини джашауун миллетине, ёсюб келген джаш тёлюню рахатлыгъы ючюн бергенди. Аллах джандет этсин бу адамны. Бу керти адам эди. Муну хапары кесинден алгъа бара эди. Миллетини атын айтдырды. Аллах ол джашны джандетли этсин. Анда ёлген джашларыбыз Аллах джандетли болсунла. Аллах джандетли этсин. Аллах къалгъанларына тынчлыкъ берсин. Ну, чтоб мындан ары бизни миллет, бизни республика быллай ачыуланы кёрмесин. Анда джашларыбыз сау-эсен, хорлам бла юйлерине джыйылыргъа Аллах болушсун. Ма бу Къарачай районнга да, Къарачай шахаргъа да уллу сый келгенди Къанаматны ма бу подвиги бла. Къайдам, Аллах барыгъызны да сыйдан, игиликден, насыбдан айырмасын. Аллах джандетли этсин. Къанамат Тёбен Тебердиде орта школну бошагъандан сора ата джуртун бек сюйгени бла аскерчиликни сайлаб, Ейск шахарда лётчиклени хазырлагъан училище кириб, аны да 1981 джылда бошаб чыгъады. Ол кеси ыразылыгъы бла къралыбызны чеклерин сакъларгъа эм къыйын джерлеге атланады. Къайда да аскер къуллугъун мийик дараджада толтургъанды. Ата джуртуна кертилигин танытханды. Быллай джашха тамадала ышаныб, эскадрильяны командирине, андан сора авиацион дивизияны тамадасы къуллукъгъа тыйыншлы кёргендиле. Аллах разы болсун. Ма былайда алагъа не къыйыны бла да, не къайдам бир джылы салам бергенлеге да, аланы ёсдюргенлеге, ёлгенлеге джандет, сауларыбызгъа саулукъ, сый. Сыйлы адамларыбыз кёбле. Биз да аланы немелик эталмай эсек да, атларын иги бла айтдырыргъа, ма былай джыйылыргъа. Хар келгеннге Аллах саулукъ, эсенлик берсин, хар атлагъан атламыгъызгъа бир уллу берекет табылсын. Джамагъат, мен Къанаматны гитче сагъатындан бери таныйма. Бирге ойнаб айланнганбыз. Аллай джашчыкъ эди. Саулай тукъумлары, атасы, ма бу элде да болсун, Тынтыда да болсун, оноу этилсе, Хусейсиз оноу этилмей эди. Аллай бир оноу эте билген, юйдегисин ёсдюре билген эр киши эди аталары да. Аталары ёсдюргенди ол джашланы. Къарачайны джигити эди, Россияны джигити эди. Аллах бизни къарнашыбызны джандетли этсин. Рахат кёкню тюбюнде джашарча къралыбызда аллай бир насыб болсун. Мындан ары джашларыбыз, къарнашларыбыз быллай къыйынлыкъладан Аллах сакъласын аланы барысын да. Талай замандан Москвада аскер академияны генштабыны окъууун тауусады. Алай бла таулу джашны къуллугъу айырмагъа болгъаны себебли генерал чыннга тыйыншлы кёредиле. Алай а Къанаматны самолёт бла кёкде учуудан айырылыры келмейди. Отставкагъа чыкъгъандан сора да Санкт-Петербург шахарыны ДОСААФ-ында джаш адамланы самолётла бла учаргъа юретеди. Ма бу элде бир да кёб онглу адамларыгъыз болгъанды. Аллах элигизни, элигиз барды. Аллах бу затдан сора сынатмасын. Бир адамгъа да, бир миллетге да сынатмасын. Сау болугъуз барыгъыз да. Аллах муну да джандетли этсин. Къалгъанларына Аллах тынчлыкъ, эсенлик берсин. Муну къыйынлыкъдан Аллах сакъласын, буланы, къарнашланы, огъурлу юйдегиди. Джигитлик унутулмайды. Ёмюрледен ёмюрлеге атлай, джаш тёлюню джюреклеринде джашарыкъды. Унутуллукъ тюлдю Къанаматны джигит аты да. Чотчадан Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Балхожев Олег, «Джангылыкъла». Миллетибизни ёхтем уланы, республиканы юлгюлю джашы, Россияны джигити, Боташланы Хусейни джашы Къанамат арабыздан кетгенди. Алай а аны этген джигитлиги ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Аны сыйына аталыб Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында эсгериу ингир болду. Анда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Иги ишлери бла кесин миллетге, республикагъа, Эресейге танытхандан да оздуруб сюйдюрген Боташланы Къанамат Украинада баргъан спецоперациягъа къошулуб, ата джуртуна кертилигин танытханды. Пенсияда болгъанына да къарамай, джуртун сюйген джигит Къанамат къралны къыйын кюнюнде артха турмай, къралын кемсиз сюйгенин танытыб, джан бергенди. Россия Федерацияны башчысы Владимир Путинни указы бла анга Эресейни джигити деген сыйлы ат берилгенди. Боташ улуну 65 джыллыгъына аталыб эсгериу ингир ётдю. Бери республиканы аллында тургъан адамла, Краснодардан анга кино салгъан студиядан къонакъла, биргесине къуллукъ этген джашла эмда джууукълары, тенглери келген эдиле. Да бек уллу магъанасы болгъан мероприятие ётдю. Мен къысхасы бла кесимден айтайым. Боташланы Къанамат бек адепли, бек керти къралны адамы болуб тура эди. Бек таукел адам эди. Ма бу, мен сагъышым бла, бек джарыкъ юлгю джаш тёлюге болуп турады ма бюгюнлюкде, аны къысха джашауу. Россияны аскер хауа кючлеринде къуллугъун махтаулу бардыргъанды. 2008 джылдан бери генерал-майор деген сыйлы атны джюрютгенди Къанамат. Ол атха ие болгъан Къарачайны ёткюр уланы Къанамат кесин джюрютгени бла да ол атха тыйыншлы эди. Миллети ючюн, ёсюп келген джаш тёлюню насыбы ючюн, джурту ючюн кесини джанын аямагъанды ол. Джыйылгъанла бары да аны этген джигитлиги учсуз-къыйырсыз болгъаныны юсюнден айтдыла. Бизде къачан да буруннгудан бери джигит, ёхтем, ётлю джашларыбыз кёп болгъанды. Къанамат, Аллахны кючю бла, бюгюн кюн аланы тизгинге сирелгенди. Бюгюн арабыздан кетсе да, биз аны ишин, джумушун унутмайбыз. Къуру бизни миллетни тюл, саулай Эресейни атын да айтдырып, саулай Эресейибизни мийикге чыгъарып, бюгюн кюннге Къанамат ма аллай къууанч, джылыу салгъан бизни джюрегибизге. Бизни миллетибизден иги айтылса, барыбыз да сюебиз, ариу айтылса, барыбыз да сюебиз. Аны ючюннге хар бирибиз да къыйын салыргъа керекбиз. Ол себепден ма быллай чурумну магъанасы уллуду. Джаш тёлю билсинле, ангыласынла, хар зат да тынч келмейди. Саулай миллетге къой, бу республикада джашагъан миллетлеге да, Эресейибизде да джашагъан, тургъан адамлагъа сый берип, алай ауушуп кетгенди бизни ма бу кючлю, гёджё, керти джарыкъ адамыбыз. Бир да бек ёхтемленебиз, бир да бек къууанабыз. Бизнича, мен ангылагъаннга кёре, башха миллетле да къууаналла, саулай Эресейде да сый берелле. Мындан ары да сый бергенден сый бере барлыкъбыз. Бу къыйын, бу неме заманлада биригип, барыбыз да, Аллах айтса, не тюрлю зат да этерикбиз, хорламгъа къууанч бла джетерча. Аллах айтса, къысха заманны ичинде хорламгъа джетербиз. Къанаматны аты ёлюмсюздю, аны этген иги ишлери джамагъатны эсинде джашарыкъды. Джаш тёлю аны эсде тутарча, окъуу-билим берген заведениялада анга аталып джигитни партасы ачылгъанды. Анга аталгъан эсгертмеле, бюстле Къарачай-Черкес Республикада, ол аскер къуллугъун баджаргъан джерледе да сюеледиле. Бизни миллетибизни, къарачай-малкъар миллетни да, башха хоншу миллетлени да джигит адамларыны, белгили адамларыны, юлгюге тутарча адамларыны, кюн сайын дерча аланы юлгюге тутуп, ёсюп келген джаш тёлю бла кёп тюрлю мероприятияла бардырабыз. Ма бюгюн былайгъа да уллу делегациябыз бла Къарачай-Черкес кърал университетден келгенбиз. Биринчи былайда Къанаматны юсюнден документальный кино алгъанларында да чакъырып, университетде презентациясын да бардыргъан эдик. Аны тышында айтыргъа излегеним, Къанаматча джигитлик этгенле бизни тарихибизде адамла бола келгенле. Къанаматны джигитлиги къуру ол джигитлик этип, къралына болушлукъ этип, джёнгерлерин, аскерчи джёнгерлерин къутхаргъанлыкъдан сора да, аны тышында бусагъатда бизни ичибизден кетгенлигине, аны джигитлиги бусагъатда болушуп турады. Ёсюп келген джаш тёлюню анга къарап, аны ызы бла барырча, анга ёхтемленип, анга къууанырча. Ол себепден биз Къарачай-Черкес кърал университетде да аны юлгюсюн керти ариу кёргюзюп, аны бла ёсдюрюрге кюрешебиз ёсюп келген сабийлени, студентлени да. Хар университетде, хар окъуу заведение бусагъатда патриотика джаны бла юретирге, ёсдюрюрге сабийлени, ол баш борчубуз. Артыкъсыз да бу заман кёзюуде тарихибизни. Ол себепден окъуулары да айырмагъа окъуп, аны тышында патриотика джаны бла кеслерин иги кёргюзген студентлеге ма бусагъат учёный советибизде, илму советибиз бла кенгешде бегим чыгъарып, Къанаматны аты бла стипендия къураргъа деп аллай нюзюрюбюз барды да, ол да сабийлени иги затха юретирге, иги затха учундурургъа джарар деп анга бек ышанабыз. Къралы ючюн джашауун берген авиацияны генерал-майору, Россияны джигити Къанамат 35 кере кёкге чыкъгъанды, 20 бронетехниканы къурутханды. Майны 22-синде Луганскийни кёгюнде джигитлик этип джан бергенди. Джигит Къанаматны аты Къарачайны, республиканы, Россияны тарихинде алтын харифле бла джазылгъанына ишек да джокъду. Халкёчлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Гитче Къарачай районну Ючкекен элинде къуралгъан республикан медреседе Юйдегини джылына аталгъан Шимал Кавказны республикаларыны дин алчылары бла бирге форум ётдю. Анда къаллай сорууланы кёлтюргенлерини юсюнден Халкёчланы Зумрат хапар айтады. Ислам культура бла окъуу-илму кёлтюргючню фонду бла бирге Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъы эмда Къарачай-Черкесияны муслиманларыны дин идарасыны аралыгъы юйдегини кърал болушлугъуну юсю бла тёгерек стол къурадыла. Ол кенгешде республиканы дин алчылары, ислам институтланы тамадалары ислам динде юйдегини магъанасы терен болгъанын ачыкъладыла. Энди бюгюнлюкде былай алып къарасакъ, биз сабий заманда бу не проблемала жокъ эдиле. Бюгюн а кюнден кюннге бу интернет келгенли, телевиденияда тюрлю-тюрлю каналла чыкъгъанлы, жаш тёлюге уллу къоркъуу болгъаны себепли бизни президентибиз, кърал башчыбыз 2008-чи жылда да жылны юйдегини юсю бла, юйюрню юсю бла атагъан эди. Бу 24-чю жылында, 22 ноябрде, 23-чю жылда, быйыл да юйюрню юсю бла болсун деп, анга жоралагъанда, анга атагъанда, ма бу окъуу журтлада бизде фондну юсю бла, бу аланы болушлукълары бла, духовный управление муслиманла ма быллай жыйылыула этип, школлада сабийлерин къалай, аталарын, аналарын къалай сыйларгъа керекдиле, аланы айтханларын этерге керекди, хоншугъа, тийреге къалай къараргъа керекди, аланы барысын да бюгюн биз айтмасакъ, тамбла кеч болургъа боллукъду да, аны къоркъууу бла ма былай жер-жерде жыйылып, ангылатыргъа кюрешип айланабыз. Аманлыкъ бла игиликни арасын айыргъан адам аманлыкъ этмез. Гитчеликден ата журтун сюерге юйренселе, жаш тёлю ата-анагъа сыйынса, хар бир миллет да кесини ариу адетин тутса, адет, намыс деген жолдан таймай барсала, ма ол заманда юйдеги кючлю да, юлгюлю да болады. Бу ишни къурап бардыргъан республикан медресени директору Эркеланы Мухаммат хаджи хар ким кесини юйюнден, юйдегисинден башларгъа кереклисини юсюнден айтды. Быйыл 2024-чю жылгъа Эресейни башчысы Владимир Путин юйдегилеге атап аллай жыл дегенди, год семьи деп. Сора биз анга кёре, аны айтханы бла, ол айтхан усулгъа кёре быллай жыйылыуланы этген этебиз. Исмаил хаджи ма бу координационный аралыкъгъа башчылыкъ этгени себепли, алайда хар республикадан, Северный Кавказда, Шимал Кавказны хар республикасындан мюфтюню заместители алайда член исполкомады. Сора хар республикада посвящённый году семьи деп, ма быллай жыйылыуланы бардыргъан этебиз. Бу жыйылыуну магъанасы уллуду. Юлгюге толу юйдегиле. Ата, ана, бала болуп юйде толу юйдегини бегитир ючюн уа бу къралда кёп программала бардыла. Ма ол программаланы да миллетге айта, ачыкълай, ала бла да къулланыгъыз, юйдегиленигиз, эмда быланы бу алдаукъ шайтан хапарларына киши алданмасын деп, ма муну ючюннге магъанасы анча этип кюрешебиз. Былайда этилгенини магъанасы уа неди? Бу, биринчисинден, республиканский медресе, сора экинчисинден, былайда саулай Шимал Кавказны хар регионундан да балала окъугъан этедиле. Сора аны ючюннге барысы да былайгъа къууанып да келедиле, Исмаил хаджи да былайда ётдюр бу затны дегени ючюн, аны ючюн ётдюрдюк. Игит да бизге да сыйды быллай уллу къонакъла келгени. Ол барысы да бизни Исмаил хаджини сыйыды. Бу сагъатда ислам дин бла байламлы окъуу учреждениялада алып къарасакъ, аманлыкъны болдурмаз ючюн хар бир жерде да кёп иш этиледи, деп сёлешди Москвадан келген Ислам культура окъуу-илму фондну тамадасыны заместители Хайретдинов Дамир. Бу медресеге эмда аны тамадасына тышындан келген къонакъла сый бердиле. Не ючюн десенг, мында терроризмге къаршчы баргъан форумла, конкурсла, тёгерек столла мийик даражада баргъанлай турадыла. Быйыл юйдегини жылы болгъаны себепли, кърал жаны бла программагъа уллу болушлукъ боллукъду. Жыйылыуну ахырында медресени окъуучуларына, хафиз жашлагъа эмда иги окъугъан алчы сохталагъа махтау грамотала бердиле. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Учкекенден жангылыкъла. Халкъыбызны тарихи теренди, анга шагъатлыкъ этген затла кюн сайын чыгъа келедиле. Озгъан кюнледе «Къарачай» газетде Венгрияда къралдан тиллери, жашау-турмуш болумлары да бизни халкъыбызгъа ушагъанлары себепли алимле келип, журналистле бла тюбешиу къурагъандыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Дунияны башында кёп тюрлю миллет жашайды. Аланы хар бирини тили башха кибик. Юслеринде кийимлеринден башлап джашау, турмуш болумлары, адетлери, намыс тутханларына деричин башхады десек, джангыллыкъ тюлбюз. Алай бурун заманлада ёмюрле бла бирге джашап, тиллери да бир болуп тургъан миллетлени келечилери къазауатла бла зарауатлыкъ джетип, тюк-тюгюллей джер башына чачылып кетгенле да болгъандыла. Анга шагъатлыкъ этген затла ма бюгюн, бюгече да тюбегенлей турадыла. Сёз ючюн деп айтсакъ, эртте заманладан бери Прибалтикада джашагъан караимле, Молдавияда гагаузла, ары кетеди уа ма Венгриядан келедиле тюрк тилли миллетлени келечилери. Тиллери аланы бизге ушайды, бизни тилибизге. Анга шагъатлыкъ этген гитче миллет кесини тилин унутуп, башха тилге бурулгъанын айтады Къарачай-Черкес кърал университетини археология музейини тамадасы Айбазланы Ахмат. Венгриядан келген тарихчиле айтхан бла, и тарихде джазылгъан бла да алайды, былайда Будённовск деген шахарда Маджара деп буруннгу шахар болгъанды, алан шахар. Ала 9-чу, 10-чу ёмюрде бу джерлени къоюп кетген этгендиле, Орта Европагъа кетгендиле, бюгюнлюкде Венгрия деген джерге. Ала кеслерини маджары, мадьяры деп кеслерини атларына алай айталдыла. 2000 джылдан бери джыялла джырланы. Ол немени барысын бир базагъа джыйып, аны бизге университетге электронный носительде бергендиле. Ол мындан ары аллай джырланы, фольклорну джыйгъаннга бир база боллукъду. Ол бизге барысы да тарихибизни джыр джаны бла, культура джаны бла иги тинтирге болушурукъду мындан ары. Джаш ёсюп келген тёлюге да буруннгу джырланы эсине салыргъа, эсгертирге джарарыкъды. Къарачайны тил байлыгъы теренди. Аны бла сёлешген адамла кеслерини адетлерин, намысларын атып къоймайдыла. Культура, джарыкълыкъ ишлерин да мийик дараджагъа чыгъарыргъа тырмашадыла. Сёз ючюн, бери Венгриядан келген къонакъла 3000-нге джууукъ эски фольклор джырланы джазып, кеслерини къралда джырлары бла тенгдешдирликле, унутулгъанланы джангыртырыкъла. Бизде Венгрияда половецлер, куманла, аслар бардыла. Бизни унутулгъан эски куман тилибизге дунияда эм джууукъ тил, ол къарачай-малкъар таулу тилди. Тили тас болуп эрип кетген адамланы ана тилде сёлешгенлери да къыйын болады. Аны себепли биз да ана тилибизни унутмазгъа кереклибиз. Бюгюнлюкде ала кеслерини ана тиллерин ызына къайтарыргъа джырла бла, хапарла бла, назмула бла кюрешедиле. Сейир болгъаныбыз не болду? Ол кеслери бизни тамырларыбыз мынданды деп, иш этип, къарачай-малкъар тилни тинтип, билип, алай таза къарачай-малкъар тилде сёлешгенлери. Андан сора бизни тарихибизден бир да кёп зат билелле, кеслери аны бла кюрешип тургъанлары, биз былайданбыз, биз бу миллетбиз деп, былай джылы бизге кёп сейир хапар келтирдиле. Сора биз да былайдан алагъа, айтханымча, бир 300-ге джууукъ джырны радиону фондундан, эски джырланы джазып, флешкагъа салып бердик. Андан сора ма бюгюн былайгъа келтирген тиширыуларыбыз, ала да талай ары дери джукъда джазылмагъан, эшитилмеген талай джырны, биз аланы хазырлап тура эдик. Аланы бери келликлерин эшитгеникде, алагъа биз да бир саугъа этейик, къууандырайыкъ деп, аны бла ол адамланы хазырлагъаныбыз да, джырланы джазып бергенибиз да аны себепли эди. Энди была, Аллах айтса, энтда да келе турлукъла, бу ишни илму дараджада бардыралла да, сора илму джаны бла была энтда да кёп тюбешиу да, кёп тинтиу да бардырлыкъла энтда да. Энтда да келликбиз, тюберикбиз деп, былай, алай айтып кетдиле. Миллетибизни тарих китабыны бетлерин ызына къайтаргъан, саркъгъан сууну ызына къайтаргъанча ма алай къыйын кёрюнеди. Ётген заман аны къарыуун алып башха тюрлю этеди. Аны себепли бюгюн билген билимибизни ёсдюрюп, мийик дараджагъа чыгъарыр ючюн кюреширге кереклибиз. Чотчаланы Ахмат, Каракетланы Мадина, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бу ыйыкъда кюнле джауунлу болгъанлыкъгъа джылыдыла. Орта тергеу бла кюндюз 18-20 градус, кече да 10-12 градус боладыла. Тау районлада, къая башлада кюртле къарла эримей сакъланнганлары себебли, бюгюн да джангур, къар джауб, кюндюз 14-18 градусдан джылы болмайды. Ингирде уа 8-9 градусха дери тёбен тюшюб, сууукъ боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орун алгъан элледе бюгюн кюн булутлуду. Кюн ортадан ингирге аз джауун боллукъду. Тамбла бирсикюн да быллай хауа болум сакъланныкъды. Кюндюз орта тергеу бла 24-25, ингирде да 12-14 градус джылы боллукъду. Ыйыкъны аягъында таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары джауунла джаугъаны себебли сакълыкъгъа чакъырадыла.